Bialah urang tuo bini awak, bialah baranak sorang, bialah marando gai. Sali agamo Islam tagak, jaya sajaya-jaya. Kalau jaya ko, ko cak empu. Cak empu. Iyo toh? Kalau ko ndak, eh. Kalau diadoan ka bisu berang, kan? Berang bana, nak bisu di Padang, nak bisu di ateh, nak bisu di bawah, di ma bisu, biapun musim mudiak. Tapi ko cawaknyo, ha, tampek. Hanyo ikonyo, ha. Kalau babuah durian, bisu tu, ha, iko je lah ka tibo di pondok, eh. Nak lah dapek berang bisu tu dah. Durian awak ancak, eh, kadang-kadang, eh. Banyak-banyak, eh. Yo, yo. Ah, nyo malangkah ka pondok, eh, kali nah. Ma durian paliang gadang. Turun ka bawah. Nyo turun ni durian paliang gadang di ateh pondok tu. Kemudian dia tak, dia lah diang. Kadang nasi lamak, ado lai pariuak, ado lai pinggan, ado lai basuah, dia tatiang ni dia bisu tadi. Karena iko dicawangan. Apo ko nan tarkanduang di ampu ko rahasio? Kalau ndak ado-ado, ndak ka mungkin. Ado. Kalau kito urang surau mangaji, oh, isi mudmar, ana, nahnu. Asiana, nana, asiana, nahnu. Ai, ko. Tu jaleh. Siana, na, siana, nahnu. Kalau di Buya Ghazali, limo ye tasrif ingat. Huwa, huma, hum, ana, nahnu. Buya Ghazali Karamat. Huwa, huma, hum, ana, nahnu. Ah, tapi ko, ndak ado ko dah. Ko nyo. Ah. Itu nan lah maningga. Mangko dikawini Siti Khadijah urang pribumi, urang nasabnyo tinggi, urang asli, urang asa nagari Makkah. Ibrahim yo inyiak, eh. Ismail yo inyiak, eh. Nan ado manusia ka pai ka Makkah lai doh, Ibrahim partamo kali. Ah, Ibrahim tu inyiak Nabi pulo, Ismail tu inyiak Nabi pulo, batamulah inyiak Nabi jo inyiak Siti Khadijah kilap niniak nan kalimo. Tapi ndak baa tu doh. Inyiak nan kalimo tu batamu ndak sah kawinnyo, ndak baa tu lah, jauah nganggang tu. Iyo toh? Ah. Kawin. Inyo urang kayo pamurah, Nabi umua 25 taun tu lo mangalehan dagang Siti Khadijah ko. Banyak saudagar-saudagar urang Arab mangalehan dagang Siti Khadijah, tapi Nabi sato lo. Baa mangko sato lo Nabi? Nabi nan bakandak indak, Siti Khadijah ko nan namonyo. Nyo tasabuik amin. Tasabuik urang diparcayai, ndak pernah baduto samiang kalam juo. Iyo toh? Ha, tu Muhammad tu buliah tu, buliah jadi mangalihan galeh namo tu, buliah tu. Di taun umua 25 tu lo lah kawin ni. Ha, jan baliak-baliak sangko ibu-ibu, ha, pacar indak? 25 tu mangalihan tu lah kawin lo, umua 25 pacar indak? Indak ado pacar-pacar gitu. Jan jadi sangko lo leh. Urang kini nan bapacar-pacar tu yo, tapi ndak ado siko tampek tu, jauah lo. Jauah lah tampek. Siko kan jan cak elok aja bajilbab aja sajo tu. Ai, ndak ado aja pacar lagi Nabi tu. Iyo. Kalau ambo lah kawin ambo jo anu, namo itu lah ijab kabul ambo jo ayah, jo ayah nan daro ambo tu. Alun tantu nan daro ambo. Ah, ka rumah ambo, ambo maja di tampek, ambo kawin di tampek maja. Ah, jan-jan beko dituduah urang kampuang ambo, ambo pacar. Jadi pacaliak ni dek Tuhan Allah, ndak ado basuo sakali alah juo. Ha, lah ijab kabul awak jo urang tuo tu. Ha. Ha, ka rumah ambo, ma pulai tuangku. Eh, nan daro tuangku. Ma nyo nan daro? Antah, baa tu, eh. Antah, ndak tahu dah lah. Nampak? Ndak tahu, ndak ado, ndak tahu. Yo bana ndak tahu lah, baduto-duto lah. Ha, kecek urang kampuang ambo ka mamak, apak, ma nyo nan daro. Ampun lai kami lah, kami pacaliakan. Ha, nan daro kami ingin lah nak mancaliak. Ayo, ayo, tunggu sabanta, tunggu sabanta, cek. Nyo di dapua. Iyo, wakatu ambo tu lun baparaguan ado. Awak jo anu sajo nyo, jo ayah sajo jo anu nyo basalaman ijab kabul awak. Anak daro ndak ado badiri doh. Iyo. Ndak ado pakai selendang putiah tu doh. Ha, ini dapua cari eh. Tu basegeh lah rumah ambo ko dulu. Ada rumah ko dulu, saya pikir. Ha, nampak. Aku cemok. Ha, iko nyo kecemok. Ha, iko nyo kecemok.